Сотни людей сегодня собрались в селе Зар у памятника «Скорбящая мать». Представители руководства республики, общественности, родственники погибших в той страшной трагедии возложили к памятнику цветы и венки. Выступая на митинге, президент подчеркнул важность сохранения памяти о жертвах Зарской трагедии для будущих поколений. Он отметил необходимость восстановления исторической справедливости и призвал приложить все усилия для укрепления мира и безопасности в Южной Осетии. Убийцы не пожалели никого, даже детей, которые спасались от войны и выехали с колонной беженцев. Свидетели бесчеловечного преступления не могли поверить тому, что был жестоко расстрелян 11-летний Батраз Кабисов. Жизнь неповинного ребенка оборвалась в одночасье. Он был моим ровесником, отметил Алан Гаглоев. Президент республики Алан Гаглоев подчеркнул, что расстрел безоружных людей на Зарской дороге – это кровавое преступление и еще одно доказательство геноцида осетинского народа. Мы не забудем и не простим. Зарская трагедия не имеет срока давности. И пока мы живы, пока поколение за поколением хранит эту память, мы будем добиваться, чтобы международное сообщество признало геноцид осетинского народа, сказал Алан Гаглоев. Афтӕ фӕзӕгъын байдайынч, сӕ адӕм сӕ рыст ферох кӕной, уыдон нагӕй фӕриссын байдайынч. Мӕ иу хатт, мӕ дыууӕ хатт нӕ фӕрыстыстӕм, цӕмӕй та нагӕй ферох кӕнӕм. Нӕмӕнгӕй бахахх кӕнын хъӕуы, ашы трагедийы фӕдыл, ашы рыст адӕмӕн мӕнӕ нӕ фӕстӕ сысыртис. Ӕвисы курдиатджын скульптор, не мзӕххон, Зассеты лӕппу Сӕрмӕт, дыккагӕн йӕхӕдӕг дӕр Не хсӕн нал ис, фӕлӕ фӕстӕ ныууагъта ахӕм хъуыддаг. Гаглоев отметил, что сегодня, когда осетинские воины сражаются на фронтах специальной военной операции, народ республики понимает, что борьба с нацизмом продолжается. В адрес президента и народа Южной Осетии поступили телеграммы соболезнований Северной Осетии. И сегодня, как никогда, важно быть вместе, сказал президент. Нӕ сӕгаттаг ӕфсымӕртӕ дӕр сырдтой парламенты сӕрдар дӕр, Тускъаты Таймураз хицауадӕй, мидхъуыддӕгты министрадӕй ӕмӕ иуылдӕр хатыдысты, цӕмӕй мӕнӕ ам цы адӕм рымбырд ис, уыцы адӕмӕн фӕхӕццӕ кӕнон, рухс кӕй нӕу, иумиаг рыст кӕй у мӕ ашы рыст боны нӕ фарсмӕ кӕй сты, не фсымӕртӕ ӕмӕ нӕ хотӕ дӕр сӕгаты нын чи хӕуд. Алчидӕр ӕй бахахх кодта, уыдонӕй дӕр. Абон дугмӕ рӕстӕг ӕнцон кӕй нӕу мӕ кӕрӕдзи фарсмӕ лӕууын кӕй хъӕуы, кӕрӕдзийыл ӕнцой кӕнын кӕй хъӕуы. Ӕвӕццӕгӕн, ам зӕгъинаг нӕу, фӕлӕ кӕд нӕ мыдтийӕ дӕр нӕ хотӕ не фсымӕртӕ ахӕм къуыдыр базурын байдайынц, уӕд кӕсӕм, мӕ иуӕй-иутӕ. Ин сӕ политиктӕ схонӕм ӕви сӕ партиатӕ схонӕм. Райсомӕй изӕрмӕ иудзинады бӕсты кӕрӕдзи хсӕн кӕнынч. Мӕ сӕ Хуыцау бахизӕд, искӕй бинонтыл сӕ ӕзнагы къухӕй ахӕм трагедия куы рцыдаид, уӕд сӕм бакастаиккам. Ӕндӕра прогрузинскийтӕ ӕмӕ цыдӕртӕ сӕ зыхы рӕхсгӕ дӕр скодтой ахӕм ныхӕстӕ. К собравшимся обратился руководитель Южноосетинского отделения Международного общественного движения Высший совет осетин Леонид Тибилов. Мӕ хӕс у, цӕмӕй мысӕм, мысӕм сӕ нӕмттӕ сын хъуыды кӕнӕм. Ӕмӕ сын чи баззадис, уыдон размӕ цӕуой. Уым кӕстӕртӕ дӕр ис, уым ӕндӕр мӕндӕр кары адӕмтӕ ис, ӕмӕ уыдон размӕ цӕуой. Ӕвсамонд уӕд. На митинге выступила мать погибшего Сергея Каирова. Убитые дети сегодня должны воспитывать своих детей. Они должны были жить, а мы, родители, радоваться их достижениям и своим внукам. Мӕн фӕнды мӕн стыр арфӕ ракӕнон, мӕнӕ цы адӕм фӕхъуыди махӕй, хӕудон рсыдмӕ иууылдӕр дзӕбӕх нӕниз ӕмӕ нӕмаст куыд уат. Уыдонӕй сӕрды цы фӕхъуыди, хӕудон сымахмӕ бафтӕд, ӕмӕ уыдонӕн лично мӕ лӕппуйӕн хъуамӕ уыдаид зӕнӕг, хъуамӕ сбирӕ уыдаиккам, цыппармӕ 20 аздзыд иунӕг лӕппу. Цъонмӕ фӕцӕйцыди йӕ бабускамӕ. Мӕн нӕ бантысти нӕдӕр зӕнӕг скӕнын, нӕдӕр сӕрын, нӕдӕр йӕ бабускамӕ бацӕуын. Мӕ бирӕ ӕвзонг фӕсивӕд фӕхъуыди, мах хъуамӕ гуырдзыйы фӕндаг ма фӕкӕнӕм нӕхи, хъуамӕ кӕрӕдзи уарзӕм, хъуамӕ ӕрбангомӕм, мӕнӕ херын куыд ӕрбатымбыл стӕм, афтӕ. Слова поддержки выразила и председатель комитета матери Беслана Анита Гадиева. Мы всегда с вами, как и вы с нами. Когда у нас случилась беда, то мы знаем, что ребята отсюда тоже были, там тоже спасали, помогали. Точно так же, как и в 2008 году наши были здесь. И я думаю, что они там на небесах хотят, чтобы мы были единый народ, чтобы не было этого термина разделенный народ. На памятном митинге выступил государственный хор осетинской национальной песни при президенте. В память о жертвах прозвучали залпы из орудий. Зарина Кочиева, Аида Кочиева, Сармат Гузитаев. Информационный выпуск сегодня.